Tere hommikust, head siinviibijad ja pealtvaatajad nii kodudes, tööl kui ka siin samas AHA-keskuses. Ja kus veel oleks parem saada häid hetki või AHA-hetki, kui mitte siin samas Tartus. Nimeks on Torm, hea meel on teid tervitada, võtmaks natukene aega ja peatumaks ühel ekspressil, ringmajanduse ekspressil. Tõepoolest, meie kahepäevane konverents on meie päeva esimene päev on keskendunud esimest natukene vaadates suurt pilti Eestis, mida, millises hetkeseisus on ringmajandus, millised on riigipoolsed vaated tulevikus ja ma tean, et loomulikult siin on ka palju linna kui ka valdade esindajad, kes tahaksid inspiratsiooni saada ja häid mõtteid, kuidas asju veelgi paremini teha. Tänase päeva jooksul on kindlasti võimalus esitada küsimusi ja kindlasti ma soovitan seda teha läbi ühe slaidi, aga enne seda teil võib tekkida küsimus, millised on tänane päevakava. Ja selleks, et seda näha, ma olen natukene automatiseerinud tänaseid tegevusi. Ma usun, et see on igasuguses rohepöördes ja ringmajanduses ka märksõna. Selleks, et slaide vahetada, teate mida, selleks on vaja natukene teie abi. Ja selleks ma paluksin, et te teeksite ühe sõrme nipsu. Olete valmis? Ja, veel mitte? Ja. Ütlen nagu 1, 2, 3 ja siis see on nagu registreeritud, et aha, sõrme nipsu peale ta vahetab slaid. Olete valmis? Ja. 1, 2, 3 ja nii, vopa. Ja see on next level värk, ma täiesti mõistan. Aga meie tänane päevakava on selline. Ja loomulikult teatud kohtades me võib-olla lähme minut siia sinna. Aga kõige tähtsam on see, et te tõesti oleksite hetkeks, oleksite kogu fookusega siin, te võiksite ja lausa isegi peaksite mobiiltelefonid panema hääletu peale, aga ma ei soovita neid välja lülitada, sest küsimusi saab esitada, oota praegu ei toiminud, oota proovime kui uuesti, no, 1, 2, 3 ja oot, küsimusi saa, aha, voh, no mul on vahepeal veel see lääks ees. Aga küsimusi saab esitada keskkonnas Slido. Ja kui te kasutate erinevat QR-koodi süsteemi, võite seda skanneerida, aga kui te tahate sisse lüüa ja sisse lüüa tänase hashtagi, siis loomulikult on see ringmajanduse ekspress ja keskel on kaks C-d, nii et see on kõik nii nagu õigesti on eesti keeles. Ringmajanduse ekspress ja seal te saate esitada küsimusi ja loomulikult küsimusi võib esitada kogu päeva jooksul. Ja hea meelega võtame küsimusi nii siit saalist, kui ka meie online vaatajate hulgas. And by the way, couple of practicalities before we dive into. If you like to choose different languages, meil on siin täna ka erinevad keeletõlked võimalikud. Kui te tahate kasutada ja kuulata tänased ettekandeid eesti keeles, suure tõenäosusega võite lihtsalt kuulata, aga meie tänase päeva esimeses blokis on ka inglisekeelsed ettekanded, siis võite kasutada tõlkeseadmeid, kanaleks on üks. And if you prefer to stay in English, make sure you choose channel number 2. So for Estonian language you have channel number 1 and for English language we will have channel number 2. Tänane päev saab olema suuresti eestikeelne, aga ühel hetkel kindlasti me räägime siin ka inglise keeles ja kui teil on küsimusi, te võite neid kirja panna ka julgelt eesti keeles. Me kasutame siin AI-d ja tõlgime need küsimused ümber soovi korral. Aga olete valmis või? Absoluutselt. Aga hakkame minema. Millised mõtted ja emotsioonid on tekkinud ja vaatame, millised on tervitussõnad keskkonnaministrin? Kohe saamegi teada. Daamid ja härrad, väikene tervituskõne keskkonnaministrilt Madis Kallas. Ma palun. Head kuulajad, head ringmajanduse edendajad. Oleme siin juba järjestikku neljandal ringmajanduse konverentsil. Tänavuse ürituse nimi Astu ringmajanduse ekspressi annab meile päris hästi aimu, et peame kiirustama. Oleme alustanud teekonda keskkonna hoidlikuma majandamise poole juba ammu. Idee ringse tootmise ja tarbimise süsteemist ei tundu praegu meile enam kuidagi võõras. Aga oma tegutsemistega peame tagama, et me rongist maha ei jääks. Seisame silmitsi mitmete kriisidega,
ja nendega toime tulemiseks kipume tegema kergesti järeleandmisi, ka keskkonna arvelt. Aga meie ressursid pole lõputud. Just praegu oleme õiges kohas, et teha olulisi otsuseid säästvalt. Ringmajandus on ka hea suunanäitaja, kuidas mõelda väljaspool raame ning hakata kestlikumalt tegutsema. Eestil on olla potentsiaali nutikas ringmajanduste eestvedav riik. See on meie enda teha. Riik ja erasektor saavad siin teha koostööd. Peame tagama, et ringmajandus on riiklikul tasandil hästi koordineeritud ning kõikidele sektoritele on loodud ringmajandust toetav õiguslik ruum ja majanduslik keskkond. Kuidas on see meil seni õnnestunud ning millised võiks olla järgmised sammud, kirjeldab Keskkonnaministeeriumi hiljuti valminud ringmajanduse valge raamat. See on ka teejuht jätkusuutlikuma ettevõtluseni. Ringmajandus pakub Eesti ettevõtetele ühelt poolt päästerõngast kiiresti kriiside ajal kohaneda ja ellu jääda. Teisalt pakub see aga võimalusi globaalselt turul silma paista. Üha enam väärtustatakse maailmas ressursside tõhusamat kasutust. See tähendab, et nõudlus suureneb toodete järele, mis kestavad pikka aega ja mis on tehtud juba varem kasutuses olnud materjalist. Nii vähendame koormust keskkonnale, hoiame toorainete varustuskindlust ja tõstame meie oma ettevõtete konkurentsivõimet ka väljaspool Eesti turgu. Kuid riigi ja ettevõtete kõrval on oluline ka see, mida iga üks meist ise saab ära teha, et ringmajandust kiirendada. Värske keskkonnateadlikkuse uuring ütleb, et oleme hakanud säästlikumalt käituma, kuid peame veel enam pingutama, et mõistaksime oma igapäevaste tegevuste mõju. Tarbijatena saame küll teha otsuseid enda valikute vahel, mida ettevõtlused on meile pakkunud, kuid seda, kas ja kui palju tarbida, otsustame ikkagi me ise. Mõistlikud elektrit, kütust ja toitu tarbides hoiame keskkonda ja loodusvarasid ning säilitame maailma, kus ka meie lastel oleks hea elada. Pööre kestlikkuse poole eeldab kõigi meie tahet ja panust. See tähendab, et tarbijad peavad nõudma, poliitikud otsustama, turuosalised rakendama. Ainult ühiselt tegutsedes saame jõuda tervikuna ringselt majandava ühiskonnani. Järgmisel kahel päeval kuulete, millised on ringmajanduse väljakutsed Eestis ja kuidas läheb ringmajanduse rakendamisega meie kohalikel omavalitsustel. Soovin teile head kaasamõtlemist ja viljakaid arutelusid. Aitäh! Ja, aitäh nende heade soovide eest ja edu loomulikult keskkonnaministrile toimetustes ja tegemistes. Ma arvan, et enne kui tänasesse päeva minna rohkem süvitsi, vaadata erinevaid, kuidas võiks öelda eesti keeles, case study, ma ei taha üldse ingliskeelset sõnu kasutada, aga tahab keegi pakkuda. Näiteid, just, ja, praktilisi näiteid, mida reaalselt ellu viidud, siis oleks hea omada suurt pilti. Milline on Eestis riigi poolt ja milline on see kotkavaade, kuhu rahad liiguvad, millesse panustatakse, mis on hetkel väga aktuaalne ja kuidas vaadata tulevikku. Ja loomulikult oleks paslik siin alustada keskkonnaagentuurist endast ja ma paluksingi siia vaadata, kuidas tõsta võimekust, millised on hetke fookused ja kuidas vaadata edasi. Ma paluksin siia keskkonnaagentuuri direktori samuti ülevaadet andma. Ole hea, Taimar Ala. Ma palun aplausi. Suurepärane, tere hommikust ja aitäh selle võimaluse eest. Aitäh ka selle võimaluse eest, et meil on privileeg sellist projekti enda majas hoida, juhtida ja teha kogu Eesti rahva elu paremaks. Ma loodan, et me õnnestume hästi, sest pole ju mitte ainult meie selles mängus. Meil on suurepärased partnerid Norrast, teile tulemas ka Norra suursaadik, Sintef, tema esindajad. Usun, et projekti eesmärgid saavad suurepäraselt hästi täidetud. On jäänud vaid see küsimus, kas mul toimib ka nipsu peale või kuidagi teistmoodi. Aga mul on teistmoodi. Tehisintellekt võtab veel aega. Võib-olla alustaks ehk ka sellest, et miks üldse. Keegi ei ole jäänud ju puutumata teadmisest, et maailm on üsnagi rahutu paik.
juba peaaegu et 300 päeva ja mõne pärast rohkemgi veel. Samas palju on uuritud, palju on otsitud, aga paremat paika ka väga pole leitud. Täna muuhulgas proovitakse veel kord ühte raketti õhku lasta kosmose poole, aga see meile elukohaks, see sihtmärk ilmselt väga hästi siiski ei sobiks. Või mine see tea, igal juhul võtab see kaua aega ja tarvilik on mõelda, et kuidas nüüd ja praegu, täna ja ka homme siinsel planeedil väga hästi hakkama saada. Tänan ka muide see päev, et olen pingsalt jälginud ja mitte ainult uudistes seda siis täheldanud, et esimene päev, kus me saame öelda, juh hei, meid on 8 miljardit. Küsimus number 2, et kuidas ja kui hästi me siia maale ära mahume. Eestlaslikult tahaks nagu ruumi rohkem, aga küllab saame hakkama, kui on targad tegijad, targad valikud, õiged otsused. Kas otsused on õiged? Seda näitab aeg, ju hiljem ja tagantjärgi on paljud targad. Võibolla üks asi, mul paluti mõne sõnaga öelda ka, et keskkonnaagentuur kui selline, et miks see üldse või mis asi see on selline. Et, ja seoses otsustega igal juhul me oleme arvamisel, et kõige hullem olukord on see, kui otsuseid ei tule. Paha on see, kui tuleb otsus täiesti teadmatusest. Nii me enamiku otsuseid teeme kõhutundest ja hiljem oleme kriitilised. Aga sellegi poolest keskkonnaagentuur töötab selle nimel, et meil oleks piisavalt teadmist, et oleks piisavalt keeruline otsustada. Loomulikult me proovime oma sõnumis olla ka selged, mitte mõjutada, pakkuda alternatiive sellest, milline on elusloodus või looduskeskkonna seisund ja mis juhtub siis, kui me teeme nii, naa või kolmandat pidi. Paljud meist tulid kaugemalt kui kõrvaltänavast, kohtasid esimest võibolla selle aasta või selle hooaja teist lumesadu. Ka see on märgiline. Eile oma väikeste kätega oleks pidanud seda majandust edendama ja teenust küsima, aga keerasin autole need talverehvid alla. Ja miks? Sellepärast, et võtsin keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi ja teadsin, et juhtub see, mis täna hommikul juhtus, võib libe olla. Riske me võtame ohtralt, aga hullumeelselt hulljulged me ka alati ju ei ole. Ja võib-olla selle ringmajanduse juures ehk tasub samagi põhimõtet natukene järgida. Ma siin aru sissejuhatuses, et peaks globaalset vaadet pakkuma. Mina tulin tegelikult pisikeste näidete ja pisikeste teadmistega, et kui keegi on vahepeal googeldanud, kes see on, kes siin parasjagu räägib, siis pintsaku järgi tunneb kõige paremini ära. Et see ringmajandus üks komponent on ka see, et kasuta kuni jaksad. Võibolla aastast 2005 kõik fotod, mis on, pooled neist on selle pintsakuga. Töötab veel. Kuigi riski aasta juba suureneb, võib hakata järgi anna. Vahepeal vaatan slaidi ka. Aha, siit te saate lugeda, miks projekt üleüldse on ellu kutsutud, aga igal juhul meil on lugu, meil on päris teema. Ja päris teema ka selle poolest, et ma näen tervet saali ja mul on äärmiselt hea meel, et istudes siin, kus head kolleegidki on sellise seina taga, me väga ei näe, mis saalis toimub, keerates ringi, nähes väga palju rahvast, ma olen väga rahul. Keskkonnaminister meenutas keskkonnateadlikkuse viimast uuringut, selle koostusliku kirjandusega olen minagi tutvunud. Ja minister nägi seal positiivsed sõnumid, mulle vahel meeldib ka negatiivsust ikkagi otsida, et oleks probleemi, mida lahendada. Ja lugesin mina välja seda, et Eesti inimesed on kuidagi irdunud nendest keskkonnateemadest või levib suhtumine, et ma tean kõike, ma tean nii kui nii. Kui eelmine või üleelmine uuring oli, siis küsiti, kas oled keskkonnateadlik? Jah, muidugi, mida teed? No prügisordin vahel. Ja viitan sellele, et võibolla inimene ei muretse liiga palju enam selle üle, mis keskkonnas toimub, et mis Eesti keskkonnas toimub, kui 56% pealt on kukkumine hoolivuse mõttes 33%, rahvusvahelises mõttes veelgi
on veelgi väiksem, siis ongi selline viide, et kas nad nüüd teavad kõike ja meie töö on sellega lõppenud. Nähes seda massi siin, teadmiste janu on saalis, suurepärane. Miks ma selle üle, et me teame kõike, juba kolmas kord seda ütlen, et ilmselt me ei tea kõike. Muidu kui ma hommikul oma mitte õunasüdant, aga seda õunasaba lähen biolaguneva jäätme kastikesse viima, mis on absurdselt väike selle partali kohta, siis miks ma leian sellest pisikesest kastist nõudepesumasina? Ja olgu sellega öeldud, et ringmajandus kaugeltki pole ju jäätmekäitlus vaid. On ju. Ehk et materjali kasutus, see sama näide, et kasuta kuni jaksad, aga majandus tuleb ka ikkagi elavdada, remontida, seadmeid, kas või pintsakuid. Ja võtta uusi materjale kasutusele vaid siis, kui see on vältimatult vajalik. Projektist endast ka, et me teeme seda koostöös, Norra partnerit juba nimetasin, Keskkonnaministeerium, suurepärane moraalne tugi ja juhendaja, kuidas asjad peaksid olema. Ei saa öelda, et me selle projektiga külvaks nüüd näiteks kohalikud omavalitsused, kes ringmajanduse ellu kutsumisel minu arvates omavad väga kriitilise tähtsusega rolli, et me külvaks kellegi rahaga üle. Pigem mitte. Ühtpidi on projekti eelarve piisavalt suur, teistpidi raha külvamisse kahtlemata ei võimalda. Ja olen õppinud, et ega siis liigne rahaga ju alati väga palju head ei tee. Liigselt õnnelikuks ei tee, vähemalt leidlikust ta ju pärsib. Või mis? Öelge, et ma eksin. Ja öelge, et vana pintsak ei ole mitte riigiametniku suhteline vaesus, vaid keskkonnateadlikkus, on ju. Nii, ehk siis, mida selle projekti raames üleüldse tehakse? Kohalikud omavalitsused äärmiselt olulised, väga palju keskendume kohalikule omavalitsusele ja loodan, et tullakse hoogsalt kaasa, jagatakse teadmisi, jagatakse kogemusi. Eesti ei ole kaugeltki mitte nullseisus. Kui me võtame väga suure üldistuse, kuidas eesti keeles on, nimetatakse vist keskkonnaindeksiks globaalses mõttes. Omades seal 180 positsiooni seas, kui ma õigesti mäletan 14. kohta, see pole ju paha. On ju. Aga see on kindlasti see koht, kus üks koht eespool Saksamaa on ju võetav ja jumala eest Läti hingab kuklasse. Ei tohi ta ju meid kätte saada. Ehk see viitab ka sellele, et meil endal riigi sees on väga palju häid praktikaid, mida jagada. Ma loodan, et ka see projekt annab võimaluse neid jagada, ellu kutsuda ka poliitikakujundajal, saada teadlikumaks, mida tegelikult on vaja. Üks teine uuring, mida kohalike omavalitsuste lõikes tehti, sellises küsimus või mis on kohalike omavalitsuste roll rohekokkuleppe või rohepöörde raames ja mis on nende peamised takistused, siis loomulikult number üks, et sularaha oleks vaja. Ja teine asja oli ikkagi see, et selge raamistik, selge eesmärk, kuhu ja kuidas me läheme. Ja ma loodan, et ka ministeri viidatud valge raamat on võib-olla üks alus selleks, et moodustuks hea raamistik. Raamistikest rääkides, me loomulikult ei taha ennast raamistada liigselt. Ei taha ennast, ei taha kedagi teist. Mingid reeglid kindlasti peavad olema. Me oleme päris õnnelikud, kui selle projekti lõpuks on paljude strateegiate kõrval üks järgmine strateegia, aga seekord see kõige parem strateegia. Kuidas maailm paremaks muutub? Me kõik ostame midagi, riigisektor, kohalikud omavalitsused, me hangime. Küsimus on ka selles, kuidas seda kõige paremat hankida. Mitte ilmtingimata kõige odavamat, aga keskkonnamõistes kõige paremat. Keskendume ka keskkonnahaidlikele riigihangetele, mis võiksid olla need kriteeriumid, mis oleksid abiks, et seda head keskkonnasõbralikku kaua kestvat toodet või teenust saada. Kui mulle on see märgitud, et on hästi läinud, kui 10 000 inimest on
ringmajanduse põhimõtetest teadlikud. Mulle tundub, et null on vähemalt puudu jäänud. Võtame selle sihi. Ja otse loomulikult, aeg mööduv ruttu. Ka mul siin, ma saan aru, aeg hakkab otsa saama. Ehk siis noor põlgkond. Ega me koolinoori ka ju ilma ei jäta. Ehk et ka nemad on siia projekti sisse kaasatud. Ja kuigi ma olen kindel, et meil õnnestub homne päev paremaks teha, siis üks kahest, et olgu nad siis meie vigade parandajad või selle tulemuse nautijad. Keskendume ka noortele. Ja minu rolliks oli siin vaid jutustada. Tegusid teevad ju projekti mõttes need inimesed. Ehk teisi sõnu, kõik küsimused ja head ettepanekud. Head ettepanekud mulle, küsimused neile. Aitäh. Aitäh, Taimar. Küsimused me võtame, see on selline, me alguses teeme nagu soojaks ennast, et me võtame ühe ettekande veel ja vaatame riigi perspektiivist ja keskkonnaministeeriumi vaatevinklist ja siis me saame nii Kaupole kui ka Taimarele küsimused koos esitada. Aga siin kohal ongi vast paslik juttu järg üle anda. Kaupo Heinma, keskkonnaministeeriumi asekantsler. Daamid ja härrad, olge hea. Nii, tere hommikust minu poolt ka. Taimar rääkis juba kõik olulis ära sellest, et kui midagi on, siis tuleb seda kasutada nii kaua, kuni enam kasutusotstarvet üldse ei ole. Ehk et kui ühel hetkel paned pintsaku selga ja käised kukuvad maha või pintsak tervikuna maha kukub, sest on nii läbi, siis on õige aeg ära visata. Et tegelikult ma olen ise natukene isegi analüüsinud ja mõelnud selle peale, et kas nii-öelda esteetika, esteetiline lähenemine, ilu ja kõik see ja ringmajandus saavad koos käia. Et endalgi teine kord on selline, et vaatad mingid riideeset ja mõtled, et ta tegelikult täidab milliseid eesmärke, annab sooja, ta kaitseb tuule eest, ta tekitab situatsiooni, kus inimene on ikkagi riietatud. Aga võibolla tõesti tal on auk sees ja võibolla ta enam ei ole nii ilus ja on kulunud. Ja siis nii nagu Taimar ütles, et kui riigiametnik siis läheb kusagil seda, siis vaadatakse, et küll need palgad on madalad, aga riided võiks ikka suuta osta. Et siis isegi selline dilemma, aga ma vahel nimetan seda, et ma kannan meelega ringmajandusriideid, näiteks sokid, mis ma olen teinekord juba niimoodi pandud, et peaks ära viskama. Siis vaatad, et tegelikult ju aia tõid sellega, nendega saaks väga hästi teha. Ja siis võtad nad uuesti kapist välja ja mõtlesid, aga noh, tegelikult ju kõrge tagumisosaga kingad on jalas, et keegi ei saa ju aru, et see tagumis sealt on ära kulunud või kannad. Aga siis tekib mure, et kui lähed sellise kohta, kus peab sokid ära võtma näiteks arsti juurde, et siis tulete nendele meelde, et peab vaatama päevakava, et võibolla see arst ei tea seda, et ma olin ringmajandusest ja seetõttu selliseid natukene kulunud sokke kannan. Nii et tegelikult see küsimus on selles, et kuidas me siis nii-öelda seda eesmärki ja vajadust, milleks on resurssida kokkuhoid, jäätmetekke vähendamine ja nii-öelda siis seda ühiskondliku ootust, on ta siis sellised nagu esteetilised väärtused või mõned muud, et kuidas need siis kokku lähevad. Ja eks need on tegelikult need dilemmad, mille osas ka see keskkonnateadlikus peab kaasas käima. Et kui võtta see keskkonnateadlikuse aruanne, siis tegelikult üks asi, mida inimesed teevad ja mis oli kõige kõrgem ja minu arust oli see väga suur protsent, üle 80% oli see, et oma poekotiga minnakse poodi. Et kui me vaatame kas või ka numbreid, et kui palju on siis poekotti ostetud kilekotte aastaid tagasi ja kui palju on see siis nüüd vähenenud, see on tõesti üle kahe korra vähenenud ja inimesed on nagu selle võtnud endale igapäevase tegevuse osaks ja see tundub niivõrd loomulik. Ja kui sa vaatad teinekord neid kotte, siis need on täpselt sellised ringmajanduskotid, et saad aru, et see on juba päris pikki ringe käinud, ilmselt mitu korda ka pesumasinas, aga inimesed näevad, et see on osa aksessuaarist ja näitavad justkui nende kuuluvus sellesse sellisesse ringmajanduse või sellisse keskkonnateadliku käitumisse. Nii et tegelikult
on võimalik neid muutusi läbi viia ja kuskilt, kui ühel hetkel see murdepunkt on ära olnud, siis tegelikult see asi hakkab iseenesest toimima. Ja tõesti, kui minna ka poodi, siis on näha seda, et ikkagi tänapäeval enamus inimesi tulevad oma kotiga ja väga vähesed on need, kes ostavad siis kilekotti või poekotti. Aga nii, seda on. Ei, siin nüüd läks tagasi. Suurnupi. Nii. Ja. Aga kui nüüd vaadata nagu laia pilti, siis on meil sellised keskkonnapoliitikas välja kujunenud kolm olulist sammast. Üks on elurikkus, ehk kõik see, mis meile tegelikult toodab seda, millest me otseselt elame. Teine on siis kliimapoliitika, see maakera, kus me oleme, et me siia ära mahuksime. Ja lisaks siis ringmajandus. Et kui laias laastus ringmajandust võtta, siis tegelikult kõik, mida me tarbime või kasutame, kõik tuleb keskkonnast ja kõik läheb keskkonda tagasi. Ja ringmajanduse põhimõte on siis see osa, et see, mis on keskkonnast tulnud, enne kui ta keskkonda tagasi viiakse, peab looma meile lisandväärtust ja heaolu maksimaalsel määral. Et väga, väga lihtne põhimõte tegelikult, et on ta siis elusloodus, on ta mineraalid, on nad muud maavarad, on ta vesi. Kui me võtame selle enda ühiskonda, siis me peame selle võtma maksimumi välja ja siis suunama ta tagasi sinna keskkonda ja sellisena, et see keskkonna mõju oleks võimalikult väike. Ja kui me seda päriselt ellu viime, siis me jõuame ka selle nii, et me loome seda lisandväärtust või nii-öelda heaolu väiksemast ühikust rohkem. Ehk see sama pintsaku näide, et kui me paneme sinna lapi peale, siis tegelikult meil ei ole vaja terve pintsaku jagu uut ressurssi, aga võibolla see lapi peale panemine teenusena maksab rohkem ja keegi saa ikkagi selle sama raha kätte kui see, et oleks teinud uue pintsaku ja väga palju raha kulutanud. Et alati ei pea olema see siis, et me anname majandusliku heaolu ka käest ära, vaid lihtsalt see majandusmudel on teissugune. Ja siis tekib küsimus, et miks see siis peaks odavam olema, aga odavam ta võib olla lihtsalt kallim, võib olla ta lihtsalt selle pärast, et me väärtustame inimese tööd, et kui me võtame, et käsi töö, et panna lapp peale näiteks riidele, siis see on tõesti päris aeganõudev tegevus ja mille poolest peaks siis tegelikult selline tegevus olema väga odavalt hinnastatud. Nii et tegelikult on võimalik väiksema ressursiga majandust väga hästi toimetada. Ja see põhimõte ka ringmajandus osas kindlasti peaks ees olema, et vähem on parem. Et ma olen toonud seda näidete ise ka tegelikult kogenud ja muuseas on siis väga paljud on kogenud, et kes on sattunud lennukiga sõitma ja õnnelikul juhtumil antakse ka natukene süüa ja juua, siis kas te olete sattunud keskmisesse ritta? Ja nii, et ei saa ennast liigutada hästi ja siis on kogu see laud, kus siis seda toitu serveeritakse, on paksult igasugust asju täis. Ja siis mõtled, kui ebamugav see olek on ja siis mõtled, et kui saaks midagi ära anda, siis mina olen teinud seda, et ma teatud asjadest loobun kohe. Keegi pakub kolme jooki, siis ma ütlen, et ma võtan ainult vett. Ja siis muidugi küsib, et aga kas sa mahla ja kohvi ei tahagi? Siis mõtlen, ei, aitäh, mul on mugavam, kui mul on ainult üks asi. Ehk tegelikult tihti peal on see, et me võtame endal väga palju asju. Ja muutume ja oleme selle ka teinud enda elu väga ebamugavaks ja kui me mõnest asjast loobume, on meil palju lihtsam olla, meil on rohkem ruumi ja tegelikult me saame enda selle eesmärgi sama hästi täidatud. Mõni nädal tagasi mul oli konkreetne juhtum, kus ma käisin rehve vahetamas, tegin seda kiiremini ära. Ei ole ju otse infot, et millal täpselt lumi maha tuleb ja siis kui ma olin seal autot tagasi võtmas, siis öeldi, et ja kingituseks on teile üks elkur. Ma ütlesin, aitäh, aga mul on juba kolm elkurit ja ma ei ole neid kasutuse võtnud, et ma seda ei soovi. Aga äkki te tahate kellegi kinkida? Ma ütlesin, ma arvan, et kui ma tahan kinkida, siis ma võin enda kolme hulgas kedagi. Ja siis mulle vaadati selliste imelike silmadega otsemad, et noh, ilmselt mingi loll inimene, et ei võta tasuta asja vastu. Aga tegelikult ei ole vaja ka tasuta asja vastu võtta selleks, et lihtsalt see pärast, et me tasuta saame, pärast on meil palju suurem mure sellega, et ilmselt olete kodus koristades natuke suuremat koristust teinud, avastanud seda, et see asi on, noh, keegi selle kinkis, et tegelikult vaja ei ole, kus ma saan ära visata, et äkki ta tuleb kolme aasta pärast mulle külla ja küsib, kus see asi on. Et siis võtad kapist välja ja ütled, et aitäh. Aga mida siis Eesti ringmajanduse osas teeb?
Me tahame siis jõuda selleni, et 2022 aastal meil on valge raamat ja meil on ka selliste tegevuste koond ja on selline nii-öelda teekaart koostatud ja et 2035 olekski Eesti selline juurdunud ringmajanduse mudelil baseeruv riik, kus on mõttelaad ja ettevõtlusviis on sellest lähtuv, millest nii Aimar kui mina oleme rääkinud. Ja meil on erinevad siis dokumentid, mida me selle jaoks koostame. Siis on meil tehtud erinevaid uuringuid. Täna meil on Euroopa majanduspiirkonna ringmajanduse tegevuste raames konverents ja Taimar andis ülevaate, aga tegelikult on sealt ka teisi tegevusi. Kohalik omavalitsus on toetatud ringmajanduse nii-öelda pilootprojekt mudelite elluviimiseks. Meil on hulk Euroopa Liidu algatus, mis on sellised õiguslikud. Olete ilmselt kuulnud kestlike toodete paketist või tekstiilistrateegiast ja nii edasi. Ehk, et tegelikult siis selle ringmajanduse osas tuleb väga palju erinevat regulatsiooni, mis suunavad just nende samade põhimõtete suunas. Meil on veel erinevaid rahastusvahendeid ja seda me ellu viime sellise struktuuri kaudu, kus meil on juhturühm, kuhu kuuluvad ministeriumite kõrged ametnikud ja riigikantselei. Ja meil on ka ekspertkogu ja töörühmad, kelle kaudu siis saada seda väärtuslikku infot, valideerida teemasid ja see läbi siis arendada kogu seda valdkonda. Valgest raamatust juba räägitud, et päris lõpliku algirja ta saanud ei ole, aga loodame, et ta saab lähiajal ära. Siin oli see küsimus, et kes täpselt peaks selle algirja panema. Siis koostame teekaarti, mis siis peaks andma meil ülevaate, kuidas me siis liigume aastani 2035 erinevate tegevustega ja tööplaan, mis siis oleks selline tervik tegevust ülevaade, mida Eesti riigis siis tehakse ringmajanduse valdkonnas. Et mitte siis seda, et keskkonnaministeerium koosneb mingi tegevuste koondi, ütleb, et see on vaid, kuna ringmajandus on ühiskonda läbiv põhimõte, siis peavad kõik sinna panustama ja kõik seda neid tegevusi tegema. Erinevad teemad on siis ressursside kestlik kasutamine, see sama, et hoiame võimalikult pikalt seda ühiskonnas. Erinevad ärimudelid, ka tegelikult teave, koostöö, kas või need samad käsitööoskused, parandamise oskused, haamri ja akutrelliga töötamine, et kõik need oskused olulised. Aga ka digitaalsed lahendused. Õigus majanduskeskkond peab kaasa tulema, keskkondlik käitumine, et tegelikult neid põhimõtteid on väga palju ja see oluline, miks me ka täna siin oleme, ongi see, et üha endale meelde tuletada ja üha rohkem siis uusi neid põhimõtteid juurutada. Ringmajanduse teekaart on siis selline, et kuidas me tahame jõuda mingisugused nii nimetatud vaheeesmärgid seada endale. Aastani 2030 on siin toodud, aga tegelikult ka edasi. See kogu info on kättesaadav ringmajanduse kodulehelt. Lisaks on konkreetse projekti info kättesaadav ka keskkonnaportaalist, et mõlemad keskkonnad kindlasti olulised, kus aegajalt käia ja vaadata, mis uuemat infot on. Siis vaadates veel peale, et kõik see maksab, et millised on need vahendid, et meil on Euroopa Liidu vahendeid hulgaliselt, siin 111 miljonit kogu ringmajanduse ressursitõhususe jäätmekäitluse peale. On ka taaste ja vastupidavus rahastu, lühendatuna RRF, siis on meil Euroopa majanduspiirkonna programm, millest on täna räägitud, ja on ka veel siseriiklik keskkonnaprogramm ringmajanduse osas, mis toetub erinevaid tegevusi. Ja tegelikult on ka õiglase ülemineku fond, mis siis on suunatud Ida-Virumaale, kus samuti tehakse ka ringmajandust puudutavaid tegevusi. Ja kui vaadata nüüd peale need Euroopa Liidu vahenditele 111 miljonit, kuidas see jaguneb, siis siin me soovimegi, et see toetus jaguneks kogu siis selle ringmajanduse ahelale. Alustades siis sisuliselt disaini etapis kuni siis lõpuks jäätmekäitluse nii välja ja jäätmekäitlus siis vaadates nii-öelda siis sellest jäätmekäitluse esimesest miilist, et sellest hetkest, kui siis inimene enda jäätmetest tahab avaneda, kuni siis lõpuks selle lõppkäitluseni välja, et see oleks võimalikult ringmajandav. Et
Ühesõnaga, kui võtta nagu kokku, mis muutuvas on siis see, et juba Euroopa Liidu tasandilt tuleb väga palju erinevaid ringmajandust suunavaid õigusakte ja algatusi, koos siis elurikkuse, kliima ja tegelikult paljude teistega kokku ka nullsaaste, ta loob väga suure terviku, kuidas siis sisuliselt Euroopa Liidu tasand selle Green Deali või selle rohe kokkuleppe tulemina peaks Euroopa Liit muutuma rohelisemaks ja tegelikult, mis puudutab ringmajandust, ringmajandus muudab meie ühiskonna tegelikult ka iseseisvamaks. Et ressursid, mis on meil koha peal, on ressursid, mida me ei pea hankima. Ehk siis kõik see, mis meil on Eesti riigis, see kõik on Eesti riigis olemas. Ja mida rohkem me seda ära kasutame, seda vähem me peame raha välja viima ja hankima materjale teistest riikidest. Ja tihti peale need teised riigid on sellised riigid, kelle käest me tegelikult ei tahaks asja osta, et nad ei saaks raha, millega nad teevad kurja kas meile või siis teistele. Et ringmajanduse eesmärk on see, et väärinda seda, mis on. Ja üks ringmajanduse põhimõte, mis tuleb siis pea sees hoida, on see, et juba ma tagasi selle pintsaku näite, nii väga hea, et Taimar selle tõi, on tegelikult see, et parim asi üksingute eranditega on see, mis meil juba olemas on. Me arutleme seda, et see poekott, millised materjalist poekott on kõige parem, siin on tegelikult üks õige vastus. Parim poekott on see, mis sul on olemas. On ta kilekott, on ta paperkott, mis iganes, kui ta on sul olemas, siis kasuta seda. Ja sama on nende teist kui riided, parim riie on see, mis sul juba olemas on. Parim toit on see, mis sul on juba külmkapis, mitte see, mida sa lähed poest ostma. Ja nii edasi, ehk et siis esmalt vaatad enda sisse, mis sul endal on olemas, sama ühiskonnas. Vaatame, mis on meil ühiskonnas olemas, kuidas seda kasutada, väärindada ja siis tõesti seda, mida meil ei ole, seda läheme siis hankima väljaspoolt. Ja toome selle siis sellesse, võtame selle keskkonnast ja toome sinna ühiskond ja siis kasutame uuesti ringiga. Nii et suur aitäh sellise kiire ülevaade tegevustest ja põhimõttest. Aitäh! Nii. Kaupo, aga ma kindlasti lase sul kaugele minna. Taimar, ma kutsun sinuga tagasi. Siin on ka küsimusi kohe tulnud. Kõigepealt ma võtan kronoloogilises järjestuses. Siin on kolm küsimust. Et küsimus väga otsene. Ma ei teagi, kumb sooviks vastata. Loodan, et võite mikrofoni jagata. Kas ollaks juba teadlikud, mis on täpsemalt kohaliku omavalitsuse roll või see alles selgub? Ma tean, et see on väga lai küsimus. Aga siin tahetakse vist konkreetseid juhtnööre või... Kes tahaks vastata? No ma siis alustan, et sellest võiks rääkida terve päeva. Aga kindlasti, mis on kohaliku omavalitsuse roll, on see, et kui me vaatame tegelikult nii-öelda majandusmudelit, siis majandusmudel, mis kõige paremini toimub, on tegelikult kogukondlik majandusmudel kohalike ressursside väärindamise kaudu. Et selles osas on Paul Günther, kui ma eksi, on ta nimi, kes on nii-öelda sinine majandus, ka seda raamatut kirjutanud, kes siis kirjeldab ära tegelikult see, et kuidas nii-öelda kohalikul tasandil see ressurss, mis sul on, see väärindatakse ja luuakse nii-öelda väikseid majandusmudeleid ja see on isegi siis kohaliku omavalitsuse ülesanne peaks olema, et siin nagu kohaliku omavalitsuse tasandil nii väga isegi minna, vaid luua enda kogukondadele need võimalused, et nad saaksid selliseid majandusmudeleid luua. Ja ma toon võib-olla väga konkreetse näite jäätme poole pealt, näiteks biojäätmete väärindamine. Biojäätmete väärindamine võib olla täiesti vabalt selline kogukondliku tasandile. Kohalik omavalitsus peakski looma nüüd sellise struktuuri ja infrastruktuuri sinna juurde, mis siis annab võimaluse näiteks siis selliste mudelite loomised, kus meil on biojäätmed, kompostime või toodame nendest nii-öelda mulda, mida me siis kasutame selles samas piirkonnas kohe mustikate või kurkide või tomatite kasvatamiseks. Aga kohalik omavalitsus peab looma selle tingimused, et oleks nii-öelda see alg seal olemas. Et võib-olla lihtsalt üks selline konkreetne näide, mida kohalik omavalitsus teha, aga siin on neid väga palju teisi kohti veel. Taimar, tahaksid midagi lisada omalt poolt? Jaa. Ja töötas. Töötas, jah. Nüüd on vaiba peal küll, aga ära kingasid ära võtta. Kohalik omavalitsus sündmuste keerises. See on ju koha peal teatakse, mis toimub, keda puudutab, kuidas toimub. Parimad lahendused saavad tekkida seal. Et praktikaid on ju olnud küll ja veel erinevaid.
alates sellest, et tsentraalselt kõike kehtestatakse ja kõik parimat elu tuuakse koju kätte. Ja vähesed neist on õnnestunud, sest see kohalik puudutus jääb ära, et üks lahendus kõigile ilmtingimata alati ei sobi. Loomulikult üldraamistik on väga vajalik ja sellest tuleb ka lähtuda. Ja võib-olla teine asi, mis sellega natukene seotud on ka see kohalik puudutus või minu pärast see, et aga miks me siis ei tee või miks me ei hooli. Et me lihtsalt pole mõistnud, pole oma käega seda katsunud, pole aru saanud, millest jutt käib üleüldse. Ja kui keegi käseb mul teha midagi, millest ma pole aru saanud, mis on mu esimene reaktsioon, ma sul teen. Et ma arvan, kohalikus omavalitsuses on suur jõud, mida rakendada selleks, et hea eesmärk saabuks. Siit järgmine küsimus, millega ma ise väga resoneerun ja mis mind paneb alati mõtlema, see on ka rabbit hole, kuhu minna, aga miks ringmajanduse valdkond ise orgaaniliselt ei arene? Miks peab riik sekkuma? Mulle meeldib, kui riik on võimalikult uhuke erasektori esindajana. Mis on peamised takistused ühiskonnas? Kas see sama, mis sa just mainisid ja mis veel? Et kuna ei tea, siis on kohe esmane vastuseis, on, et sa, mis veel võiks olla? No, alustada sellest, et riik, mis seab mingisuguse raamestiku, mille sees tegutseda. Et kui räägime erasektorist otsa loomulikult, et on täiesti loogiline, kui me räägime näiteks minu pärast keskkonnaagentuuri jagatavatest andmetest, ütleme, et avaandmed, need kuuluvad kõigile, et me toodame seda rahva raha, sest palun kasutage, tehke sellest midagi ägedat. Ja nii ongi, mis on nagu selles mõttes mõned aastad vana põhimõtte küll, aga Euroopa sees, Euroopa üleselt maailmas ammugi mitte üldse väga levinud, et riigisüsteemid tegelevad muu hulgas siin seal täna ka veel andemüügiga, mis pärsib kogu innovatsiooni. Et meil otse vastu pidi ja sellega me kutsumegi üles, et jah, erasektor, kolmas sektor, tulge, looge ja tehke midagi. Miks riik sekkub? Et ilmselt on õige nöelda kahte pidi, et kui riik teravalt sekkub, siis on see reaktsioon millelegi, mis näib, et on juba valesti läinud. On kindlasti üks asi. Teine on, et kuidas toetada selle raamistiku elluviimisel. Vahel on natukene keeruline mõista, et üldkorraldust andes, mida sellega täpsemalt siis mõeldi. Et sa mõistsid, mida ma sulle parasjagu rääkisin. Et see on pigem ikkagi toetamine. Ja noh, kolmas asi, milleni ma võibolla ei tahtnud jõuda ja võibolla see on ma liiga isiklik vaade, aga paraku hetkel ma selle juures olen. Vahel ikkagi tahtlikult me ilusa sildi all kohtame kuldset rohepesu. See pole see, kuhu me peaksime siirduma. Tarbi rohkem. Pitte segamine ajada rohepööret ja rohepesu. Saada seda tasuta toodet. See pole ju mõte. Jah, ole hea Kupo. Ma nõustun ka sellega, et ega ei peaks tegelikult riik sekkuma, aga ta on natukene nagu riigi sekkumine jahipidamise kaudu looduslikse valikutesse, et kui inimene ei oleks kunagi vahel sekkunud, toimuks kõik väga hästi, aga inimene hakkas ühel hetkel nii-öelda vahel sekkuma ja nüüd ta peab seda kogu aeg tegema. Sama on ka ühiskonnas, et me oleme teatud kohast nii-öelda sekkunud ja loonud teatud selliseid selle kaudu sellised süsteeme, kus on turutõrked sisse kirjutatud. Ma võtame ka näiteks see, et meil on toor nafta ammutamine ja sellest materjali tootmine, näiteks plasti tootmine, on oluliselt odavam ja soodsam, kui võtta siis seda jäätmeplasti ja tegeleda sellega. Riik peab sekkuma või siis riigid peaksid sekkuma sellega, et nad panevad administratiivseid tõkkeid või majanduslike meetmeid selleks, et viia see nii-öelda siis balans paika. Aga miks on odavam, on see, et kunagi on tehtud subsiidiumeid ja kunagi on sinna palju tehtud investeeringuid ja nüüd selleks, et uue tehnoloogiat saaksid tulla, nad on kallimad ja sinna vaja investeerida ja tihti peale ei ole siis erasektor valmis seda investeeringut tervikuna tegema, et tõrjuda seda altpoolt välja. Ja nüüd on kaks võimalust, et kas siis toetatakse nii nagu omal ajal toetati, et toetatakse näiteks siis sellist uut majandusmudelit, mida tahetakse, või pannakse kas mingit keskkonnatasude või muude administratiivsete tõkete kaudu sinna teisele poole, nii-öelda siis, et muuta konkurentsi võimaliseks seda uut ja paremat ringmajanduslikku mudelit. Või ka teatud toodete puhul, mida keelustatakse näiteks ühekordse plastist vatitikud või noad kahvlid, on see, et tegelikult neid ei ole nüüd ühiskonnas vaja, ühiskond
ei ole valmis ta ise seda otsust tegema, et seda vaja ei ole, aga kui keegi talle ütleb seda, et seda ei ole, ühel hetkel on ta kadunud, siis ühiskond harjub sellega ära. Ehk siis see tõttu on riigi sekkumine teatud juhtudel vajalik, et ühes küljest need turutõrked ära lahendada ja teiseks aidata teha inimestel valikuid, mida on ise väga raske teha. See sama, mida ma enne ütlesin, väga raske on ütelda ei, aga kui keegi sulle ei pakugi seda, siis sa ei pea ka ütlema ei ja inimesel on palju lihtsam. Ma küsiks, siin on mitmed küsimused veel juurdunud, ma küsiksin ühe küsimuse Kaupo veel sinu käest, et miks meil on siin väga palju avaliku sektorit, aga miks sellised asju ei korraldata näiteks erasektorile, siin Impact ei ära seda täitsa kohal ja küsivad, et tuuakse välja, et seda on vaja, noh, ettevõtlus on oluline erasektor, sa juba, et kuidagi stimuleerima, et noh, insentiv, me võime rääkida siin rahasüsteemist, rahatrükist ja kõigest, et noh, nagu väga nagu ei stimuleeri, kui sul niimoodi printitakse rahalambist jätkusuutliku asju tegema, sul on kogu aeg vaja ju uuesti saada tulu, aga miks ei tehta sellist asja näiteks erasektorile spetsiaalselt suunatud? Sellist üritust? No analoogset või midagi sellist? Ei saa öelda, sest et tegelikult me oleme seda ringmajanduse konverentsi korraldanud juba aastast, ma arvan, 2018 ja me oleme enamus juhtudel just pigem seda teinud erasektori suunitlusega. Kiire küsimus, kes on avalikus sektorist, olge head, anke ka märku, ja kes on erasektorist? Aha, väga hea, fact check. Ei tead, ja teate, küsimus on väga õige, aga need peavad koos käima. Ja teine kord on see, et kui me üritame kõiki panna nende teemased kokku, siis on see, et igal ühel on natuke huvitav, aga ei ole üldse huvitav. Et seda ongi olulisem, ma arvan ka see, et keskenduda, et kui me räägime nüüd kohaliku sektori, siis võtame kohaliku sektori, loomulikult vaadates ka sinna erasektori poolt, kui me tegeleme erasektori teemadega, siis keskendume sinna ja võtame nii-öelda seda teispoolt natukene juurde. Nii et aga mõte on väga õige ja kindlasti tuleb seda teha. Ma ise osasin paar nädalat tagasi Green Summitil, kus oli ka ringmajandus väga tugevalt sees ja mis oli suunatud väga palju just erasektorile, just sellisele uuele majandusele. Nii et kindlasti tuleb erasektorit väga tugevalt kaasata. Taimar, me peame raha küsimusega ära küsima. Siin inimesed jälgivad väga hästi slaide, kus on numbrid kirjas. Taimar, sa ütlesid oma ettekandes, et antud projektiga 1 miljoni euroga osapooli rahaga üle ei külvata, aga oli näha, et EU-rahased on 111 miljoni eest. Et näib, et selle rahaga saab üle külvata küll, et kuidas selle raha jagamine otsustatakse? Vana hea. Kaupo, võid mikrofoni anda, äkki Taimar, tahad kommenteerida mõne sõnaga? Ikka, ma parimal meelel kommenteerin teise mehe slaide. Minu slaidid käisid selle projekti kohta ja see sõnum, et parim võidab, nii lihtne see ongi, et mis siin Kaupo slaididel olid, õigem oleks küll, kui tema seda kommenteeriks, aga tahad sa rääkida? Küsime siis nii, et kuidas keskkonnaministeeriumis otsustatakse, siis tuleme keskkonnaagentuuri juurde. Ja, et tõesti seal 111 miljonit ja ühend rahad ja 1 miljonit. Aga tegelikult, kui vaadata seda, et kuidas see 111 miljonit jaotub ja milline on meil tegelikult ühiskonna vajadus selleks nii-öelda ringmajanduse suunas liikumise muutuseks, siis kindlasti 111 miljonit ei ole rahaga ülekülvamine ja ei ole ka kuidagi väga suuruse summa tervikuna, et me näiteks sealt tahame toetada uusi ärimudeleid, mis on just see sama, mida ma enne ütlesin, mis on need äritõrked, et näiteks korduskasutuslahendused. Me näeme, et on tekinud hulgaliselt uusi ettevõtted, kes pakuvad seda teenust, aga nad põrkuvad millegi taha, et lõpuks öeldakse seda, et aga meil on palju odavam endiselt jätkata salatite müümist ühekordsetesse karpidesse, sest ühekordse karbi hind poele on sisuliselt olematu. Ja kui nad peavad nüüd üle minema, siis on kulukas ehk, et me toetada selliseid üleminekuid nende mudelite puhul, siis et see turutõrge ära viia, siis tegelikult ei ole nii-öelda suur summa. Või võtame seda, et selle 111 miljoni eest me soovime üle Eesti kogu seda jäätme võrgustiku, mis puudutab seda nii-öelda esimest miili, alustades konteinerpargi ja soovitame sest jäätmejaamad, jäätmemajad, kaasaratud jäätmevedu vajadusel, et minna üle
moodsamatele kaalupõhisele, ehk et siis inimesed maksaksid selle eest, kui palju nad päriseid jäätmeid ära annavad. Need kõik vajavad investeeringuid selleks, et, meil oleks võimalik koos erasektoriga see muutus läbi viia, on vajalik taaskord jälle siis seda turutõrget või seda nii-öelda osa, mis teeb erasektori jaoks selle investeeringu mitte atraktiivseks, selleks seda raha või resursitõhusus. Me oleme eelneval perioodil Euroopa Liidu vahenditest üle 60 miljoni suunanud resursitõhususe projektidesse, sinna juurde on ise pannud ettevõtte, et nii, et kokku seda on kuskil paarsada miljonit. Samamoodi jälle see, et kui ettevõtte võtab oma Exceli tabeli, paneb sinna numbrid ja vaatab, et tasuvus aeg on 8 aastat, siis ütleb, et ma ei tee seda investeeringut. Aga kui nüüd tuleb riik appi, vastavalt ka riigiabi reeglitele, ja see tasuvus muutub sinna 5 või 4 aasta peale, siis ettevõtte ütleb, jah, ma teen selle ära, sest see on mulle tasu. Ja kui me hakkame niimoodi võtma neid erinevaid vajadusi, siis tegelikult see 111 miljonit ei ole üldse suur summa, plus siis loomulikult see 1 miljon, mis on siin, aga tegelikult Euroopa majanduspiirkonna rahastust on tegelikult see raha on kokku suurem, mis on ringmajanduse suunatud ja nii edasi, aga ühesõnaga see muutuse vajadus on tegelikult oluliselt suurem. Me loodame, et nii avalik või erasektor ka muude vahenditega tuleb appi ja aitab seda ühiskondliku muutust läbi viia. Taimar, tahad sa lühidalt seda veel kommenteerida? Ja siis ma võtaks viimase küsimuse, kus ma tahan kahte, mõlemalt ühte kahte ideed. Tahad veel seda kommenteerida, Taimar? Jah, no lühikommentaarina, et kas vähe või palju või kumb oli enne või mis moodi. Küsimus on alati selles, et kuidas ütlede rahasumma on suur, kuidas seda targasti ära kasutada, kõige paremas mõttes ära kasutada. Ja noh, vahel tundub küll, et nagu lõputu muti auk, et topid sisse ja mitte midagi juhtu, on ju, aga noh, paralleel näide aastat tagasi, et need investeeringud, mis on näiteks tehtud Eesti veevärki üle Eesti, mis on olemas, samamoodi on seal nii kohalikud omavalitsused enne kõike, äriühingud komplektis koos ja mida me näeme, et tegelikult raha on pandud üle miljardi ja tulemus on. Et mõjub küll, et mõned asjad on lihtsalt, ongi tehnoloogiaga lahendatavad ja lihtsasti tehtavad. Et võibolla ringmajanduse ja nende konseptsioonide välja töötamisel, siin on seda loomingulisust nagu tuntavalt rohkem. Et sellist võtan ostan riiulilt lahendust ei pruugi kohe ilmtingimata saada. Ja viimane küsimus, kuigi neid küsimusi oli veel palju rohkem, kes ütlevad, et eestlased julge küsida vägagi. See on hea süsteem. Suuremas on kõik anonüümsed muide. Lõpuküsimus. Ja mõlemalt palun ühe minutiga sihuke põhiidee välja tuua. Ja see on selline hea fantaasia küsimus. Kui oleksid peaminister, siis mida otsustaksid esimesena Eesti ringmajanduse valdkonnas? Korralik lõpuboss. Ja loomulikult. Jäin kohe mõtlema, et kui oleks, et mis siis on. Kitsalt ringmajanduse valdkonnas. Just. Ma tulen tagasi selle ringiga jällegi oma valitsuste juurde ja kaasatuse juurde ja veelki enam. Ma saan aru, et ühel küsimusest oli ka natukene võibolla seatud küsimus alla, et avalik sektor teeb avalikule sektorile midagi ja pidume iseneses, eks ju. See on mingi selline teema, mida ei ole võimalik nagu ühe sektori spetsiifiliselt teha. Küsimus, mida me lahendame, on globaalne, oluliselt suurem. Suurepärane slaid kaupal, kus oli välja toodud nii elurikkus kui kliimamuutused. Eks? Kui me räägime ka Eesti kontekstis, mida me sageli ei taju, eriti neil päevil küsime nagu sooja juurde, eks ju, et see kaudne mõju, noh, mida mõõdetab siis temperatuuri tõusuga, jaa, see on Eestis ka juhtunud. 62. aastas siia maani iga kümnendiga plus 0,4 graadi on. Et mõne aja pärast hakkab nagu tunda saama. Ja kuskil maailmas on juba väga paha olla. Ehk siis rõhuasetus siia, plus lisaks veel nendele oludele vastavalt, no, kus me täna nüüd oleme, on juhtunud midagi sellist, mida me elus arvasime, et ei juhtu. Ja see sama ressursi kättesaadavus, kuidas olla sõltumatu, see on ilmselgelt meie turvalisuse küsimus. Turvalisus, kui hästi me tegelikult elame. Et see mingil hetkel ei pruugi isegi olla ainult kitsalt keskkonna küsimus, mis tegelikult mõne aja pärast täpselt samamoodi on küsimus ellu jäämisest. Rõhuasetus peab olema kaugeltki enam siin ja üle platsi.
Kaupo. Peaminister, ja ma teeksin Riigikogule ettepaneku vähendada või viia nulli käibemaks korduskasutatavatel toodetel ja parandustöökodadel. Väga konkreetne. Kuulge aga, härrased, küsimus oli veelgi. Ma siin kohal aga tahaksin teid tänada. Kõigepealt Taimar, aitäh sulle. Ja loomulikult, Taimar, sa oled ju täna terve päeva siin. Või? Kaupo? Kuidas? Kaupo pidi ei ütlema. Täna ja homme ka. Selge. Et loomulikult, kui on küsimusi, saab ka mitte anonyymselt näost nakku küsida. Aga Taimar, aitäh teile. Head inimesed, vahel on nii, kui küsimused lähevad väga tõsiseks, ja ei tea, milliseid vastuseid anda, siis kõige õigem on alati pöörduda laste juurde. Sa küsid nende käest ja nüüd ütlevad sulle otse ja nad teevad täpselt, millest jutt käib. Käisime laste juures vanuses 6-9 aastat nooruses vanuses, juurisime, mida nemad arvavad ringmajandusest, rohepöördest ja kõige aga sellega seonduvast. Ja siin on teie ees ka vastused. Minu jaoks on ringmajandus, kui nagu sul on ruum dekoreeritud ja sa mõõda, paned nagu tiivan, oletame, sul on tiivan ühel pool ja voodi teisel pool, siis sa näiteks vahetad nendega kohan nagu, et sa paned mööblit, paned teis moodi nagu. See oleks selline, et nagu kui mingi asi võetakse loodusest ja see töödeldakse, siis nagu siis see nagu läheb tagasi nagu loodusesse või niimoodi. Maja korras hoidmine. Kool. Me olme prügi, bioprügi, neid pakendeid ja neid metallprügi. Sest siis on lihtsam nagu, siis teatakse nagu, mis läheb nagu loodusesse ja mida saab nagu taas töödelda. Meil on 2 prügikasti. Tegelikult meil on 2 erinevat prügikastis. Kasti 1, siin pool on olme prügi ja teine on paper ja papp. Sest loomad, igasugused loomad võivad seda süüa, siis neil võib nagu hing kinni jääda. Kuna see laguneb hästi kaua. Reostamine. Nagu, et see on loodusele halb. Jaa. So, those are the ideas. Nii, sellised olid laste mõtted. Kui vaid rakendada kõiki neid mõtteid, aga räämme üle inglise keelele. Nagu juba teame, on see konverents Eesti ja Norra koostöö vili. Ja kui meie eestlased mõtleme Norrale, siis me mõtleme sellele, et seal on kõik väga tehnoloogiliselt arenenud, tehnoloogia on heal tasemel, samas on ka loodus hoitud ja raha on Norras palju. Kas te olete nõus, eestlased? Ei, tundub, et sisimas nad ikkagi nõustuvad. Aga meil on väga hea meel, et meiega on siin partnerid Norrast. Esiteks Norra suursaadik Elseberit Eikeland. Palun! Suur tänu kõigile! Ma tahaksin nüüd, et te paneksite silmad kinni ja kujutaksite silme ees Eesti ja Norra lippu.
ja mina loen siis ette visiooni meie riikide koostöö kohta. Tulevik on jätkusuutlik ja ka uuenev ning ringmajandusele tuginev. See on siis visioon koostööst Eesti ja Norra vahel. See on ka tsitaat meie keskkonnaministeeriumi dokumentidest, kui Norra võttis vastu esimese ringmajanduse strateegiaga. Ja me tahame kaasata kõiki, nagu ka Eestit, äritegevus on väga oluline uues ringmajanduses, aga soovime kaasata noori ja vanu, haritud inimesi, kohalike omavalitsis, aga ka valitsusi. Valitsustel on väga selge roll taaskasutuse vahendamisel. Ja olen täiesti nõus teisega, vanade sokkide kasutamine ja kandmine on väga oluline, kuid mõnikord on arutelud sellest raskest üleminekust võib-olla ka lõppemas, kui me mõtleme sellele, kuidas plastikust loobuda. Ehk me räägime suurtest ühiskondlikest muutustest. Kuidas me sööme, milliste autodega me sõidame, kuidas me elame ja meil on vaja kõiki selleks muutuseks kaasata. See koostöö Norra ja Eesti vahel algas aastal 2004 ja kindlasti teate, et Norra ei ole Euroopa Liidu liige, küll on aga Norra Euroopa majanduspiirkonna koostöösse kaasatud. Ehk me teeme koostööd Eestiga prioriteetse valdkondade osas ja keskkond on kindlasti prioriteetne valdkond. Ja Eestiga soovime me läbi viia pilootprojekte ja eesmärgid on Euroopa Liidu poolt paika pandud, aga me tahame teha asju nii, et tekiks ka lisaväärtus, et Eesti ja Norra ühiselt saaks muuta Põhjala ja Balti piirkonda pilootprojektide kaudu omades digitaalset pädevust Eesti poolt ja liitis sellele Norra kogemuse. Ehk mitte ainult pilootprojektide läbiviimine, vaid nendest kaupimine ja maailma muutmine. Ja Norra ning Eesti on mõlemad väikesed riigid. Omavahelise suhtlusega meil probleeme ei ole, sest meil on paljudes valdkondades olnud paralleelne ajalugu, kus ajalugu on mõjutanud meie naabreid. Nii et see on selline taust, aga Eestil on digitaalsed oskused ja Norral oma majandusliku taustaga, tööstustaustaga siis on võimalused mõjutada nii Põhjala kui Balti riikide piirkonda, kuid ka maailma tervikuna. Ja siin küsiti, mis on teie tarkuse sõnad. Minu tarkuse sõnad oleks see, et ainult taevas on piiriks. Eesti on seda ka juba tõestanud, sest muutused, mis Eestis on toimunud alates 1991. aastast, on ju uskumatud. Meil on väga hea meel, et saame Norra poolt tänast seminaari finanseerida ja et saame tutvustada ka oma kohalike omavalitsuste kogemusi, et meil on ka sõprusomavalitsused olemas Eestis ja Norras. Ning saame töötada projektide ja poliitikatega
ka valitsustasandil. Nii et õnn kaasa tänaseks ja ma hiljem jalutan Tartus ringi ja lähen rongiga jälle Tallinnasse koju tagasi. Aitäh! Thank you to the ambassador for those encouraging words. Suur aitäh! Suur saadikule nende julgustavate sõnade eest, aga me ei lase teil lahkuda aga tühjade kätte ka. Ja tuletan meelde, et teil on võimalik ka kingitusest keelduda. Kaupo ütles enne nii. Aga loomulikult on kõik siin kingi kotis olev kooskõlas ringmajandusega. Aitäh! Ma tunnen, et ma ei pea siin olema poliitkorrektne, nii et võtan hea meelega vastusele kingituse ja ma nagu nii ei kasuta kunagi plastikkotte, aga selle kotti saan kindlasti võtta kasutusele, kui Tallinnas poodi lähen. So, we can talk about smaller impacts and võime rääkida suuremast või väiksemast mõjust, mis puudutab ringmajandust. Ja selle eri valdkondi. Tõenäoliselt vist ehitus on kõige suurem, üks suuremaid elephant in the room. Et kuidas sa seda valdkonda suudad üldse muuta rohepöörde usku rohkem või kuidas sa kasutad erinevaid süsteeme, et tõepoolest muuta protsesse efektiivsemaks? Ja on see üldse võimalik? So this next presentation järgmine ettekanne jõuab meie nii kolleegilt Norrast Trondheimi piirkonnast. Kuuleme ehituse teemadest ja sellest, kas tõesti on võimalik ehitust muuta tõhusamaks ja ringsemaks. Thorstein Langeland Norrast Trondheimist räägib meiega enda kogemusest. Tere päevast! Mul on väga hea meel rääkida teiega Ringmajanduse Ekspressi konverentsil siin Tartus. Mina olen praegu Trondheimis Norras, see on minu kodu linn ning olen Norra kaubandus- ja tööstuskojast. Need on sisaldavad 119 liiget. On kaubandus- ja tööstuskojas Norras. Mina olen äriarendaja samuti ning tahan rääkida sellest, kuidas skaleerida ringmajandust just hangete valdkonnas, mis puudutab ehitussektorit. Ehitussektoris on hanked väga olulisel kohal. Ja seepärast tahangi seda teemat lähemalt käsitleda. Toon näiteks meie piirkonna siin Norras. Ülemaailmselt on heitussektor vastutab 30% heidete eest, kuid Norras on vaid 16% CO2 heitmetest pärit ehituse valdkonnast. Ka jäätmed on ehituse valdkonnas alla 30%, kui maailma keskmine on 30%. Võiks ju arvata, et kuna viimastel aastatel on nii palju räägitud CO2 heitmete vähendamisest, võiks olla vähenenud ka jäätmete kogus, kuid aastast 2012 kuni 2020 suurenes jäätmete kogus 35% ning seepärast peame me tõsisemalt võtma heitmete vähendamise ning jäätmete vähendamise meetmeid. Kui
vaatame nüüd lähemalt, mis tehakse Norras, mis strateegiad on olemas, kuidas jõuda ringmajanduseni, siis need süsteemid on sarnased nendega, mida kasutatakse teistes riikides. Ja kui vaatate seda skaalat, siis näete, et ehitussektor on siin üleval paremal. See on kõige suurem sektor Norras ning sellel on kõige suurem potentsiaal ka see tõttu muutuda ringmajandusega kooskõlla käivaks. Nii siis tuleb seda rohkem silmas pidada. See on olulisel kohal ka Euroopa roheleppes. Suur osa Norras toimuvast põhineb ka Euroopa ja Euroopa Liidu suunistel. Ka maakondade omavalitsuste eesmärkides on Euroopa Liidu suunised arvestatud. Kuigi me Euroopa Liitu ei kuulu, oleme me siiski Euroopa Liidu partnerriik ning Euroopa Liidu 112 kliimaneutraalse linnahulka Trondheimi omavalitsus ka kuulub. Trondelagi maakonna eesmärgiks on 2030. aastaks vähendada CO2 heitmeid 50% võrra. See tähendab, et avalikul sektoril on suured ambitsioonid ning tuleb palju ära teha, et nende eesmärkide täitmiseni jõuda. Ka tööstuse valdkonnas on eesmärgid ambitsioonikad ja olen rääkinud mitmete tööstusvaldkonna esindajatega, kes on öelnud, et nad on pidanud ära ütlema mitmetest ehitusprojektidest sellepärast, et need ei ole jätkusuutlikud. Nii siis näeme seda motivatsiooni ja seda olulist sammu, mis on ära tehtud kliimaneutraalsuse suunas. Aga see on siiski vaid üks samm. Meil tuleb rohkem ära teha, ambitsioonid on paigas, aga kõik detailid tuleb üle vaadata. Nii siis kuidas jõuda ringsemaks? See hoone siin pildi keskel on selline hoone, mis elu ea jooksul toodab rohkem energiat kui kulus selle ehitamiseks. See disainiti Glasgow's aastal 2021. See ehitati Trondheimi kesklinna ja see on misk, mille üle me saame väga uhked olla. See on üks suur projekt, mis on tee rajajaks ülejäänud projektide jaoks tulevikus. Aga lisaks sellele on näha, et omavalitsuses on väga ambitsioonikad eesmärgid ka väheste heitmetega ehitus masinate jaoks. Ja selliseid masinaid on hetkel väga vähe, aga on olemas see eesmärk muuta valdkonda. Ja need on tõesti kaks suurt eesmärki. Sellest räägitakse väga palju meediaväljaannetes ja muutus on märgatav. Samal ajal kui näete suuri arenguid, on statistika pilt ikkagi teistsugune. Siin graafikul on näha, kui palju on nõudlust kliima ja keskkonnateenuste järele. Ja näete, et ainult 11% ehitussektorist on
tuvastanud sellist nõudlust kliimateenuste järele? Kuidas see võimalik on, kui kõik sellised suurprojektid juba käivad? Asi, mida tuleb silmas pidada, on see, et kui vaadata ettevõtete suurust, siis väikesed ja keskmise suurusega ettevõtted peavad keskkonna teemasid vähem oluliseks kui suured ettevõtted. Ja väike ja keskmised ettevõtted moodustavad 99% kõigist ettevõtetest. Ja peaaegu pooled erasektori töötajad töötavad väikese ja keskmise suurusega ettevõtetes. Millised nõuded kliima- ja keskkonnateenuste järele siis saavad olla? Ja näeme, et need ei ole piisavad. Kui vaadata nüüd, milline on avalike hangete suutlikkus, siis 60 miljardit eurot on iga-aastane hangete väärtus Norras. Suur osa nendest on keskkond, on ehitussektoris, siis 16,25 miljardit. Valitsus on vastutav selle eest, et vähendada kliima mõju ning parandada säästlike lahenduste kasutuse võtmist, kasutusele võttu. See on üks valitsuse enda üle võetud eesmärke. Nii siis tekibki küsimus, kuidas seda kõike skaleerida. On mõned suured projektid, aga ettevõtted ei näe vajadust keskkonnateenuste jätkusuutlike lahenduste vastu. Kui oleme avaliku sektori juhtidega rääkinud, siis on nad öelnud, et nad alustasid küll suurte projektidega, väga paljud alustasid suurte projektidega. Aga pakkujaid valitakse väga suuresti hinna alusel. Kuidas siis saab miski muutuda, kui otsus tehakse ainult hinna põhjal? Nagu kunagi on öeldud, ei ole piisavalt häid palju tunnustust selle eest, et hoida projekti käigus. Igal aastal ehitatakse Trondelagi maakonnas 10 000 ruutmeetrit uusi hooneid, aga samas 50 korda rohkem, ehk siis 500 000 ruutmeetrit olemasolevaid hooneid tuleb hooldada. Nii siis need suurepärased uued projektid, nende puhul on vaja sellist suurt pakkujat, lepingupartnereid, võib-olla on ka väiksemad allhankijad, aga suured pakkujad üldiselt on valmis tegema muudatusi, neil on taristu paigas, aga mis saab siis väikestest ettevõtetest, kes tegelevad hooldusega? Kui vaadata organisatsiooni suurusi, siis suurus ikkagi loeb. Suurtes organisatsioonides on sageli olemas jätkusuutlikkus spetsialist ja jätkusuutlikkuse meeskond. Seal on keskkonnaekspertid, teadlased, neil on kogu tiim olemas, kellel on vajalik oskusteave. Aga kuidas on lugu väikese ehitusettevõttega või maaldri firmaga, kus on võib-olla 10 töötajat või vähem? Seal on enamasti üks juhataja, võib-olla on seal
personaliosakond, aga ülejäänud töötajad ongi kõik koha peal, teevad maalritööd, ehitavad, teevad praktilisi asju. Nii siis see üks inimene, kes peaks suunatud olema jätkusuutlikkusele, ta ei saa täita kõiki neid rolle. Nii siis võib-olla võiks keegi teda aidata. On ebaõiglane öelda, et väike ettevõtetel ei ole suunda jätkusuutlikkuse poole. Väga paljud teerajajad tulevadki just väikestest ettevõtetest, aga selline kipub olema trend. Paljud Norra suured projektid on sellised, kus me näeme, et tellija ja pakkuja vahel on aina rohkem dialoogi. Ka väikeste projektide puhul on siis sarnane, kui meil on tegemist hoolduse või renoveerimisega, siis paraku ei ole seda suhtlust nii palju. Lepitakse kokku hinnas ja siis hakkabki töö peale. Aga kui me muudaksime oma mõtteviisi ja arutaksime rohkem oma vahel, ehk siis, et tellija saaks lepingu partnerilt rohkem teadmisi, et tema oskaks esitada õigeid nõudmisi. Sageli muretsevad tellijad ka sellepärast, et kui nad on liiga ranged oma nõudmistes, siis mitte keegi ei taha nendega koostööd teha. Ja siis nad ei esitagi nõudmisi. See peab muutuma. Ja muutuda saab see ainult nii, kui me omavahel räägime. Tellija ja pakkuja peavad omavahel rääkima, aga ka alltöövõtjad, ehk siis näiteks maalrid, peavad rääkima teiste pooltega. Nemad on need, kes teavad oma töölõiku kõige paremini. Nemad peavad saama ka otse rääkida tellijaga. Teine oluline asi lisaks tellijaga rääkimisele on vaadata kogu väärtusahelat. Ja tooksin siin ühe näite, mis on seotud maalritööga. Meil oli see projektis selline töötuba. Hiljem räägin sellest täpsemalt. Mina olin seal maaler. Ja ütlesin, et kogu värv, mis üle jääb, me saadame selle põletusse. Me maksame 80 senti kilo eest, et see ära põletataks. Me ei saada seda kuskil mujale, et seda kasutataks. Miks me ei võiks lihtsalt seda maha müüa ja keegi teine saaks seda kasutada? Ja tuli välja, et värvi põletamiseks on terve väärtusahel välja tõttud. Värv võetakse transporditöötajate poolt, viiakse lattu, siis transporditakse see edasi põletitesse. See on terve väärtusahel, kus toimub raha teenimine. Kuidas siis saaks luua selle asemel ringset väärtusahelat? Üks võimalus on selline. Maaler ütleb, et tal on ülejäänud värvi. Ma kasutan seda oma järgmisel projektil näiteks. Aga võib-olla ei ole see õige tüüpi värv järgmise projekti jaoks. Millised väljakutsed siis võivad tekkida? Võib-olla ei ole värvi piisavalt. Võib-olla oleks vaja värvi juurde, et saaks selle edasi müüa. Kui on ainult üks liiter värvi, siis võib-olla lihtsalt ei piisa sellest. Teine võimalus
on viia ülejääk värv tagasi poodi. Pood võiks selle värvi ladustada ning müüa järgmisele projektile, järgmisele ettevõtjale, võib-olla siis veidi madalama hinna eest kui uus värv. Veel üks variant oleks, et olemasoleva väärtusahela ladustamise etapis võiks hakata värvi ümber töötama või siis müüa see uuesti järgmisele värvi vajajale. Selge on see, et maaler ise ei pruugi saada seda probleemi lahendada üksinda. Seda on vaja lahendada mingis teises väärtusahela etapis. Ja sellepärast on oluline, et kui mingi muutus toimub, siis kogu väärtusahel tuleks kokku ja kõik saaksid koos arutada. Mõnes valdkonnas ei ole see sugugi lihtne. Väärtusahela liikmed ei saa koos teemasid arutada ja see on muutus, mida me vajame. Pärast seda pika sissejuhatust ma tahan rääkidagi projektist, mille me käivitasime. See on siis jätkusuutlikud hanked ehitusprojektide jaoks. Projekti eesmärk on see, et me oleme ju kaubandustööstuskoda ning meie eesmärk ja mainiksin veel, et see ei ole ainult kaubandustööstuskoja projekt, vaid see on koostöö erinevate osapoolte vahel nagu Project Norway, Trondheimi maakond, erinevad ehitusettevõtted ja ka teadusorganisatsioonid nagu NTNU ja SINTEF. Nii siis on see juba eos koostööprojekt. Koostööprojekt tähendab, et seda ei saa üksi alustada. Nii siis tahame me võimaldada väike ja keskmises suurusega ettevõtetele võimaluse teha jätkusuutlikke lahendusi. Kui projektides koostööst räägitakse, siis sageli on juttu sellest, et me tahame aja jooksul luua dialoogi ja võib-olla kulub selleks 10 või 20 projekti ja iga projekti jooksul muutub dialoog aina paremaks. Nii siis ajapikku peaks see asi paranema. Teiseks on oluline, et me kaasaksime kogu väärtusahela. Nii teadlased kui ka kliendid, selleks, et me saaksime kokku tuua kõik teadmised, mis on vajalikud. Nii oskame me hanke dokumentidesse panna kõik olulised teadmised. Siis me testime, siis jälle mõõdame selle mõju ja testime uuesti ja nii edasi. Kolmas oluline element on see, et me tegeleme teadustööga ja jagame teadmisi. Kui rääkida kohalikust tasemest, siis meie Trondheimis või teie Eestis, kui te ka teete häid lahendusi, siis see on väga väike kohalik tasand ja selleks ongi oluline jagada teadmisi üle maailma sellest, mis oleme saavutanud ja mida oleme teada saanud. Ja viimane oluline element on praktiline lähenemine. Oleme valinud 4-5 hanke projekti ja hakkame praktiliselt testima oma uurimuse tulemusi. See on praegu projekti esimene faas, milles oleme. Teises faasis jätkame testimist ja kui on midagi, mis ei ole veel
parim lahendus, siis testime uuesti ja võib-olla 4 aasta pärast saame sellist kriteeriumi hakata uuesti rakendama. Ja oluline on igas etapis kaasata väikese ja keskmise suurusega ettevõtteid. Siin slaidil on näha nooli, iga nool väljendab ühte hanget ja need kõik loovad teadmiste kogu ja tahame seda lõpuks laiendada väga paljudele ostjatele. Ja kokkuvõttes saame sellise teadmiste kogumi, mida saame kasutada nii Norras kui mujal, nii avalikus kui erasektoris ja saame kaasata veel rohkem osapooli, et paljud sellest kasu saaksid. See on väga põnev projekt ja just see teadmine, et me saame seda laiendada ja tõesti muutusi tuua sisse maailma. Mida siis oleme siiani teada saanud, et väga oluline on, et väikese keskmise suurusega ettevõtted oleksid algusest peale kaasatud. Samuti on oluline luua häid suhteid era- ja avaliku sektori vahel, aga ka terve väärtusahela üleselt. Loodan, et Eestis on teil juba olemas head suhted väärtusahela üleselt. Ja kui see nii ei ole, siis tuleb sellel teemal kindlasti pingutada. Samuti kaasata teadustöö tegevaid partnereid, et hindamine oleks tagatud ja jagada neid teadmisi ja samm-sammult edasi liikuda ja praktikasse liikuda. Need ongi minu tänased soovitused. Kui tahaksite projekti kulgu jälgida või minu midagi küsida, siis siin on minu andmed. Ja soovin teile väga viljakat konverentsi jätku. Kohtumiseni! Well, thank you, Thorstein. Suur tänu, Thorstein. Aru saada, siis tegu oli ette salastatud videoga ja ma nägin, et tuli ka küsimusi. Muide, kindlasti oli ka esimeses osas mitmed küsimused, millele ei jõudnud vastust anda, aga siin Kaili ja kompani lubasid, et nädala jooksul kuni 10 päeva jooksul kõikidele küsimustele antakse ka vastused. Ja siin kohal ka kindlasti Thorsteinile suunatud küsimustele. Lihtsalt ütlen rahustuseks ära selle. But to moving on now... Aga nüüd liigume edasi ja kuidas siis need asjad päriselt käivad? Keegi kaotab midagi, keegi leiab midagi. Kas on ikka võimalik see, et meredes ära kadunud plast muutub uuesti kullaks? Vaatame ühte konkreetset juhtumit ja mõeldes Norrale või mõeldes merele, ookeanile. It's not always beautiful whales and beautiful nature. Ei ole alati mitte ainult kaunid veelained näha, vaid näeme seal ka rämpsu ja plastikud. Ning järgmises ettekandes selgubki, kas on võimalik väärtuse andmine siis sellisele plastikule, mis vesiviljeluse sektori tegevuse tõttu on tekkinud ja kas seda kõike saab rakendada siis ringmajanduses. Ja meie hea partner Sintep on täna siin esindatud ja Sintep Ocean aktsia seltsi siis teadusuuringute juht Vibeke Sterkeby Nostö on meie järgmine esindaja. So luckily they don't find this plastic in the ocean. Õnneks nii, et seda plastikut ei leita mitte meredest. Seda peaks tõesti vältima. Seda õnneks suudetakse kontrollida. Aga Sintef Ocean aktsia selts on ettevõte, mis on teinud palju koostööd just erinevate vesiviljelus ettevõtetega ja meil on õnnestunud
luua selline taaskasutuse ringmajanduse süsteem. Ja meil on õnnestunud vesiviljelus tööstusest plastikut siis taas töödelda. Ja see kollases jakis mees paremal pool, tema ütleb, et me oleme investeerinud palju ja tänu sellele on ka plastmassi uus kasutuse kvaliteet märkimisväärselt paranenud. Ma räägiksin teile natukene Sintefi instituudist, mis on sõltumatu instituut, see on mitte tulundus põhimõttel tegutsev ettevõte. Ja meil on 2200 inimest, 80 rahvuse esindajad ja üle 8000 kliendi. Ja meie uurimistegevus on suunatud parema ühiskonna loomisele, ehk meil on suur ühiskondlik roll. Ja me täna oleme siin esindanud, kuna me töötame siis koos Eesti keskkonna agentuuriga ja töötame välja uusi teadmisi ning töötame selle nimel, et seda saaks uutesse poliitikatesse rakendari ja et saaks ka reaalses äritegevuses siis meie avastusi ära kasutada. Meil on palju erinevaid laboratooriume. Terves Sintefi teadusuuringute instituuti eesmärgiks on kasutada siis multidistsiplinaarseid lahendusi keerukate küsimuste lahendamisel. Ja üks neist küsimustest on just ka ringmajandus, ehk me uurime ringmajandust ja see on meie jaoks oluline teema. Samuti sooviksin paar sõna öelda selle kohta, mida Norras juba tehakse ringmajanduse toetuseks. Kõigepealt alustage roheleppest ja ka siis ringmajanduse tegevuskavast, mis on osa roheleppest. Seal on 35 erinevat regulatsiooni ja strateegiat ja seda hakati ellu viima 21. aastal ning jätkatakse. Üheks näiteks põhilisest väärtusahelast ongi just plastiku ka tegelemine, aga tegelemine ka ehitussektoriga, nagu Torsteini eelmisest ettekandest oli kuulda. Nii et Norras me alustasime ringmajanduse strateegiaga töötamist 2017. aastal. See oli siis valge raamat, mis keskendus peamiselt jäätmete probleemidele. Ja siis strateegia ja strateegia hõlmab ka plastikuga tegelemist. Strateegias on ühe asjana öeldud seda, et Norras jälgitakse suures osas ka rohelepet ja ringmajanduse tegevuskava nagu Euroopa Liidus. Ja seal on välja toodud oluline kohalike omavalitsuste ja ka maakondade roll üleminekul ringmajandusele. Ja riik, nagu me teame, on väga suur ostja. Riik omab infrastruktuure ja planeerib ja pakub ka erinevaid teenuseid. Seetõttu ongi neil väga oluline roll. Ja viimasena sooviksin nimetada seda plaani, mille uus valitsus eelmisel aastal kokku pani. Norras on uus valitsus. See plaan ka rõhutab ringmajanduse olulisust. Tegemist on väga olulise instrumendiga kliimapoliitika töös. Ehk siin on nad konkretiseerinud teatud meetmeid nagu siis jäätmete hulga vähendamine, kohaliku jäätmekäitluse suurendamise, tarbijatele parema infopakkumine siltidel ja ka tootjavastutuse laiendamine. Ja mis puudutab ringmajanduse strateegiat, siis
tugines strateegia erinevatele töötubadele, kuhu olid kutsutud kõik erinevad osapooled, ka avalikud konsultatsioonid olid aluseks, kus kõikidele antakse võimalus öelda, mis on ringmajanduse osas Norras oluline. Samuti on aluseks erinevad raportid ja nii edasi. Ja üks kasutatud raportitest oli uuring, mis oli just tehtud Sintefis, kus uuriti, kuidas mõjutab töökohti ja ka siis väärtuste loomist üleminek ringmajandusele. Kui me koostasime erinevaid stsenaariume ja uurisime, kui me viime ellu neid stsenaariume, siis kuidas see mõjutab erinevaid tööstusvaldkondi Norras. Ja stsenaariumid, mida me uurisime, olid enamasti ka seotud peamise väärtusahelaga, millest lähtub ka Euroopa Liit. Ehk ma teen lühikese kokkuvõtte mõningatest järeldustest. See on küllaltki siis ulatuslik uuring ja nimetan ainult mõningaid. Siin on kokku võetud erinevad stsenaariumid, kuidas väärtuste loomist mõjutab ringmajandus. Siin jällegi vaatame seda näidet, hooned, ehitised. Kui on võimalik kasutada hoonetes taaskasutusmaterjali selle asemel, et alati uusi kasutada, siis millist väärtust luuakse? Ja näiteks siin keskmise sinise värviga on näha, et väärtus luuakse näiteks jäätmete sektoris, kus jääb ära transport, jääb ära jäätmete ümbertöötlemine ja potentsiaalselt on ka teisi valdkondi, kus on võimalik luua väärtust. Negatiivselt võib see mõjutada esmastööstust, kas puidutööstust või ka siis näiteks tsementitööstust, aga see ei ole mitte ennustus, see on pigem nii, et hinnatakse, millised võivad olla tulemused tagajärjed ja kuidas me ka saaksime nendest negatiivsed tagajärgadest hoiduda, näiteks siis puidutööstuses või ka tsementitööstuses. Nii et analüüsiti spetsiifilisi stsenaariume, ja kuidas siis tõsta ka näiteks töökohtade arvu nii kõrgemate oskustega kui ka madalamate oskustega inimeste hulgas. Näiteks siin on andmed materjalide kasutamise osas ehitussektoris 0,5 miljonit tonni CO2 emissioonide vähenemist või kokkuhoidu seoses taaskasutusmaterjalide kasutamisega ehitussektoris. Ja nüüd siis tooksin näite ka kalandusest, kus tegutseb ettevõtte Poco Plast. Ja see on koostööprojekt, kus siis uuriti seda, kas on võimalik ära kasutada vesiviljeluse sektori plastikjäätmeid nii samas sektoris, oma sektoris kui ka teistes sektorites. Ja järgmisel slaidil on näha, kes osalesid projektis. Siin on kõik osapooled olemas selleks, et plasti kasutamist siis vähendada vesiviljeluses. Plasto toodab tooteid. Greek Seafood, see on siis tootja. Empower on firma, mis jälgitavuse tehnoloogiat teeb. Noprek teeb plastikklaanureid taaskasutusplastikust ja Flock toodab toole nii taaskasutusplastikus, aga pöörab ka suurt tähelepanu disainile, et
et saaks uuesti asju kasutada, neid parandades ja nii edasi. Ja siis on ka kaasatud olid keskkonnaorganisatsioonid ja klaster, mis hõlmab kõiki vesiviljeluse sektori ettevõtteid. Ja 25 000 kuni 30 000 tonni tekib vesiviljeluse sektoris jäätmeid igal aastal. Ja nende kvaliteet on selline, et neid saab suunata taaskasutusse. Nii et selle projektiga sooviti lahendada probleemi, kuidas seda neid jäätmeid kasutada tõhusamalt ringmajanduses. Ja et välja selgitada ka, kus on siis innustajad ja kus on takistajad. Ja selleks, et see ringsüsteem toimiks, tuleb 7 süsteemi aktiveerida, tehnoloogia, turg luua, ka ärimudelid, sertifitseerimise süsteem ja nii edasi. Palju asju tuleb käivitada ja selgitan, miks ja mida tuleb teha. Üks põhjus on selles, et tuleb keerukas süsteemis samal ajal arendada paljusid erinevaid aspekte, aga tegelikult on tegemist ainult siis ühtsorti plastilise plastijäätmetega ühes süsteemis, aga siiski kõik on keerukas ja keskel on näha peamine väärtus aelek, kus on tarnijad, kus on kaala kasvatajad ja nii edasi. Ja siis sinna kuuluvad ka taas kasutus ettevõtted, ka prügi, siis jäätmehamad ja ümbertöötajad, siis ka reguleeterid, ka siis erinev siis arvutisüsteemid, programmid, ehk kokku väga keerukas süsteem. Selles süsteemis on osapooli kokku üle 20 ja me oleme näinud näiteks seda, et vesiviljeluse sektori tootjad toodavad spetsiifilisi tooteid, mis on kalavõrgud, erinevad nöörid ja köied, mis on vajalikud vesiviljeluses. Need on väikesed firmad ja väikestel firmadel on tavaliselt nii eeliseid kui ka puudusi. Eelised on need, et nad saavad kohaneda kiiremini ja oma ärimudeleid kiiremini vahetada vastavalt vajadusele. Meil on ka nii-öelda lõpptarnijad, suured tarnijad. Nemad on ühendavaks lüliks spetsialiseeritud tarnija ja kalakasvataja vahel. Neid on ainult 2 Norras. Ja nemad väga suures osas ka kirjutavad ette, mida tarnija peab tootma. Ja siis kalakasvatajad on väga palju erinevaid suuri ja väikesi ja üleriigilisi, regionaalseid, rahvusvahelisi. Ja veel üks asi, näiteks regulaatorite hulka kuulub ka keskkonnaamet, ka nendel on väga oluline roll. Nemad kirjutavad ette materjalikasutuse, kvaliteediküsimused ja ka laiendatud tootjavastutuse, mis on väga tähtis. Siis järgmine samm on vaadata seda, milline on kõigi nende osapoolte funktsioon. Mitte ainult projekti raamis, vaid kogu tegevusvaldkonnas tervikuna. Viidi läbi siis intervjuud, mis on nende staatus, ringmajandus, tegevuses, millised on innustajad, takistused, millised on trendid ja nii edasi. Ja tehnoloogia arengute puhul teadmised, kui palju üldse on teadmisi ringmajanduse kohta ja millised on siis trendid ning mis mõjutavad ringmajandust, visioonid, regulatsioonid,
siis ka turg, kas on olemas ressursse, inimesi ja raha, siis legitiimsus, need puudutab lihtsalt sotsiaalset aktsepteeritavust selles osas, mida nad tehakse. Ehk siis kõiki osapooli intervjueeriti nendes küsimustes ja orantsiga on märgitud need, kus ei ole veel eriti kaugele jõutud, siis kollane on see, kus teatud edusamad on ja roheline, kus juba on alustatud mingit tegevust. Ja sellest tabelist valisin ma mõned näited, millest räägin täpsemalt, mis puudutab tooraine tootjaid ja siis plastiku algaine osas on endiselt probleeme, siis endiselt on enamus toorainest fossiilse kütuse põhine siis graanulid, nii et arendustöö käib nii toodete kui ka siis algainete osas. Ja nad praegu katsetavad siis uusi koostöö vorme erinevate osapoolte vahel. Uute toodete ja ärimudelite elluviimiseks. Järgmine samm on siis täis tarneahela tarnijad. Seal nemad ütlevad, et teadmisi on vähe või et teadmised on süstematiseerimata, fragmenteeritud, keegi teab midagi natukene, aga teadmised on jagamata. Nüüd kalakasvatajad ütlevad, et turg ei ole piisavalt arenenud ja allhankijatel, nagu meie nägime, seal on päris palju ettevõtlikkust ja kuigi see ei ole otseselt nagu asjaga seotud, aga siiski on ka, sest et arendada tehnoloogiaid, testida, sertifitseerida, müüki saata, kõik see võtab aega, seetõttu on allhankijad juba alustanud küll, aga kalakasvatajad ikka tunnetavad, et turg ei ole veel piisavalt kaugele arenenud. Ja mis puudutab taaskasutamist, praegu oodatakse uusi regulatsioone plastmassi taaskasutuse osas. Ja kasutajad küll on huvitatud rohelistest toodetest, mõned isegi töötavad legitiimsuse küsimustega väga aktiivselt, näiteks nagu ringmajanduse põhimõttel toodetud toodete siis toetamine. Ja mis puudutab käivitajaid ja takistusi ja soovitusi, siis väga paljud nendest on sarnased sellega, mida me just kuulsime ehitussektori esineja põhjal. Ja vesiviljelussektoris on väga palju sarnaseid aspekte. Ja kannustajatest siin on nii, et kuigi plastiku taaskasutamise osa ei ole veel väga kaugele jõudnud, aga siin on siiski mitmeid siis selliseid toetavaid aspekte nagu Euroopa Liidu roheleppe, taksonoomia põhimõtted ja nii edasi võib-olla kui tõstetakse makse alg plastmassi siis toorainele. Ja teadmised on endiselt fragmenteeritud, on standardid ja regulatsioonid plastmassi toorainele, aga ka siis ei ole teada, kas on piisavas koguses piisava kvaliteediga taaskasutusse suunatud siis plastiku toorainet. Siis potentsiaalselt väärtuse loomime on võimalik kasutada vesiviljeluses plastiku graanulit põhiselt ka tooteid, näiteks see siis liikumistee, siin on niimoodi tehte. Ja ringmajandus ei tähenda ainult taaskasutust.
Vaid tähendab ka seda, et kui tooted on lõpuni kasutatud, siis tuleb ring sulgeda ja toota uusi tooteid, et plastmassi uuesti kasutada. Ja siin on mõned soovitused tööstusele. Kompetentsi tõstmine on oluline, uute ärimudelite loomine, uuste koostöömudelite loomine, siis digitaliseerimine ja nii edasi. Ja järgmine slaid on soovitus, et riigiasutustele üheks oluliseks teguriks on era- ja avaliku sektori koostöö, ka tootja vastutuse laiendamine ja siis ka jäätmete ja plastikjäätmete sorteerimine ning kindlate eesmärkide paika panemine ning ka roheliste riigihangete reeglite väljatöötamine. Sellega sooviksingi Sinte poolt kõiki kuulajaid tänada. Aitäh teile. See on selline nagu filosoofiline küsimus, et selleks, et teha esimest sammu, on vaja mõelda järgmisele üheksele sammule, selleks, et oleks võimalik ka viimane kümnes samm. Aga küsimus, osaliselt sellele ka vastasite, aga küsin siiski, mis on teie arvates kohalike omavalitsuste võimalused Norras? Pingutada veelgi rohkem ringmajanduse suunas, just mitte riiklikul, vaid kohaliku omavalitsuse tasandil, mida on Norras võimalik mõjutada kohalikel omavalitsustel. Ja on seaduse poolt ja muud poolt. Väga oluline on koostöö kohalike ettevõtetega ja kohalike elanikega, sest nii on võimalik koos lahendusi välja töötada. Aga samuti on oluline seada nõudeid avalike hangete jaoks, sest need on väga olulist rolli mängivad. Seal on suur rahamängus ja suured otsused. Nii et kui hangete nõudeid parandada, siis on võimalik palju ära teha. Nii et selline võimalus oleks. Ja võime ju arvata, et kohalikus omavalitsustes on elu erinev Eestis ja Norras, aga suures plaanis on meil ikkagi ju samad küsimused, samad murekohad. Suur aitäh, Viibeke, ning korraldajate nimel tahaksin anda teile ka ühe kingituse. Ma arvan, et nüüd on vaimu toitu piisalt. Yeah, please. I assume you have had food for thought by now a lot. Vaimu toitu on nüüd piisavalt ja nüüd on aeg minna päris toitu sööma. Meil pakutakse lõunasööki, kus iganes teie lõunasööki teete, tehke head valikud. Sööge head täisväärtuslikku toitu. Meie siin AHA keskuses avastame kohvikuala. Meie lõunasöök ei ole mitte ainult siin eespool, vaid ka kohvikualal. Nii et ma tulen kaasa, kes midagi üles leia, siis hea meelega aitan. Me oleme jätkamas 13.15, seniks head isu, põnevat avastamist ka maitse meeltele. Näeme peagi.